nyiemc fai lorz guaix zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc njien-youh, tov ninh faaux Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux yungh maengc nyei wuom-cing, yie lorz Ziouv hnangv njaih ngorc wuonh, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv cien-cien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh zipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh zipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv cien-cien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotv maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix hoqc jiex maanc muotv hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunh Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienc yie. zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv bun meih nyei ziangh maengc. Maengc ziouc maaih zien jaax-zinh, maiv lamh hnamv dorngx, maiv zien mouc deix yiem naaiv baamh gen. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. O meih maaih nyei haaix nyungc fun maaih jaax-zinh jiex, se gorngv yiem zeiz ndortv nzengc, kungx zeiz Yesu, maiv buangv hnyouv buangv hec yiem meih maiv nyei Ziouv nyei fai? Kungx zeiz mbuo nyei Ziouv haih bun mbuo nyei hnyouv buangv hec, njien-youh maaih orn-lorqc, bun mbuo zuiz-mienh haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie fungc nyungc-nyungc yie maiv nyei se maiv ziqc zingh, weic duqv jaiv jiex nyei Ziouv. Maaih Ziouv Yesu, maiv siang ziangh maengc zipv Ziouv Yesu bun Ziouv bun maengc. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc sienx Yesu Giduc, zipv jaiv jiex nyei zingh nyeic. Ninh yiem tin-dorngh jiex taux baamh gen, Yesu Giduc jaiv jiex nyei dongh zingh nyeic. Yesu zoux jangx jiex daaih ziux hmuangx nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buatc. Meih nyei njang-laangc bun yie gengh mbuoqc horngh haic, yietc liuz haih caux meih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiez-baaic, yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh duih duqv yie ceng, meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hlang jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Nyiemc ganh zoux faix jiex meih ganh zeiz nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiez-baaic, yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng, meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yietc zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yietc zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiez-baaic, yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haiz bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou yiem wuov Matv^tai Sou 5 zaang 6 yiemc, Singx Nzung Sou 104 9 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 12 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv, fai mbuo maaih jaa-sic deix mangc koi jaa-sic Ging-Sou daaih duqv nyei, fai mbuo m'zing laic deix mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yie doqc mbuo mangc jienv duqv mingh oc hnangv nor. Matv^tai Sou 5 zaang 6 yiemc, Yesu ninh hnangv nor gorngv, Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei wuov deix mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Singx Nzung Sou 104 9 yiemc, ninh se Tin-Hungh oc, ninh bun jaang nqaatv nyei mienh jaiv nqaatv, bun hnyouv sie nyei mienh duqv longx nyei ga'naaiv nyanc beuv. Yietc zungv gorngv taux buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 12 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hiuv duqv buangh dangx douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih zengc fai maaih gaux longc, yie buangv hnyouv aqv. Baulo gorngv nyei eix leiz se oc, buangv hnyouv buangv eix naaic zuqc benx hoqc nyei. Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc, Baulo ninh gorngv, Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo maiv maaih, nor gorngv mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Buangv hnyouv naaic benx yietc nyungc aqc nyei bun mbuo baamh mienh haih maaih orqc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, mbuo haih nyei, weic zuqc mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv, mv zeiz buangv hnyouv yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, cuotv liuz yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem meih. Baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih bun yie mbuo haih buangv hnyouv. Baamh mienh jaa maaih jaa oix maaih, jaa maaih jaa hnyouv hlo, jaa mauv jaa hnyouv kungx yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv sienx Ziouv nyei mienh mv buangv hnyouv mv buangv eix yiem Ziouv ceix nyei fuqv, maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv baamh gen. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Yesu Giduc. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, dongh yie mbuo oix nyei, dongh yie mbuo hanc nyei, nyungc-nyungc dongh yie mbuo oix nyunc nyei yiem yie mbuo maengc naaic, bun yie mbuo nyunc yietc zungv mbuoqc nzengc Ziouv mingh. Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv jienv nyei, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh mbuo maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Bun yie mbuo benx butv zoih yiem Ziouv nyei mienh, butv sienx fim nyei zoih, Zaangc Diex, butv hnamv Ziouv nyei zoih, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baamh mienh oc, mbuo naaic gaax, baamh mienh gengh haih buangv hnyouv buangv eix nyei fai? Mbuo gorngv taux gorngv buangv hnyouv buangv eix, hnangv naaic mbuo baamh mienh mbuo gengh haih buangv hnyouv buangv eix fai oc? Sin caux hnyouv nyei jauv naaic gengh haih buangv nyei fai? Mbuo hnamv daaih, lingh wuonh haih buangv hnyouv buangv eix nyei fai? Mbuo hnamv daaih naaic, haaix nyungc bun mbuo baamh mienh buangv hnyouv buangv eix? Hnangv nor mbuo naaic taux nor oc, haaix nyungc zoux bun mienh buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc? Se gorngv Yesu mienh oc, ninh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix. Baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih bun mbuo baamh mienh haih buangv hnyouv buangv eix. Baamh mienh weic ziex diuc, weic ziex nyungc bun ninh mbuo mv buangv hnyouv mv buangv eix yiem naaiv seix zaangc. Maaih mienh dorh ganh beiv mienh oc, dorh mbuo ganh mingh beiv mienh, liuz bun ninh mbuo mv buangv hnyouv. Maaih mienh dorh ninh mbuo ganh mingh beiv, mv daaih gorngv mienh hnangv, mv baac maaih mienh dorh ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv fai dorh ninh mbuo nyei maaih nyei jauv fai mingh beiv mienh, bun ninh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv buangv hnyouv mv buangv eix weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo buatc mienh maaih nyei, ninh mbuo hanc. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo mv buangv hnyouv mv buangv eix weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Maaih deix mienh ninh mbuo zungv mv buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo ganh nyei maengc. Mv daan gorngv ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc hnangv, Fai gorngv maaih deix naaic mv buangv hnyouv zoux gong nyei jauv, mv buangv hnyouv hungh jaa cuotv daaih nyei sic, mv buangv hnyouv ninh mbuo yiem nyei saengv, mv buangv hnyouv maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv buangv hnyouv. Weic haaix nyungc mienh mv buangv hnyouv naaic, yie saauv mv hingh orqc. Yie saauv mv dienh bun mbuo mangc taux hnangv. Maaih ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaic bun mienh mv buangv hnyouv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei lingh wuonh haih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, weic zuqc Zaangc Diex naaic ninh bun mbuo duqv baengh orn, weic zuqc mbuo bungx nzengc hnyouv, mbuo bangc kaux Ziouv, mbuo kaux wuonv Ziouv, mv gunv maengc maaih haaix nyungc sic, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh gunv jienv nyungc-nyungc, goux jienv nyungc-nyungc, ninh cau fiem taux mbuo, liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Yiem naaiv seix zaangc naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux Ging-Sou naaic ninh mengh gorx njaaux taux mbuo baamh mienh naaic haih maaih buangv hnyouv buangv eix, weic zuqc ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic ninh mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv, weic Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, ninh mbuo cingx daaih buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz Tin-Hungh, baamh mienh nyei hnyouv naaic zanc-zanc ngorc, zanc-zanc kungx, zanc-zanc mbuo mv gunv gorngv mienh ngorc mienh kungx orqc, ninh mbuo dorh haaix nyungc daaih zuotv, dorh haaix nyungc daaih dapv, dorh haaix nyungc daaih an orqc, mbuo jaa dapv jaa kungx, jaa an kuotv jaa hlo, yietc liuz kungx yiem ninh mbuo nyei maengc. Buangv hnyouv buangv eix se benx hoqc nyei jauv. Baulo ninh gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 12 ninh gorngv, Yie hiuv duqv buangh dangx douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih mbienc nyei ziangh hoc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei orqc, maaih camv baav mbuo gengh duqv longx nyei, maaih camv baav mbuo yaac buangh zuqc sic nyei. Mv gunv gorngv duqv longx nyei ziangh hoc fai, mbienc nyei ziangh hoc fai, dangx douh nyei ziangh hoc fai, ninh hoqc duqv. Ninh gorngv, Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau, dorngx dauh naaic mv jienv orqc, mv gunv yiem haaix ndau baac duqv nyanc beuv, mv gunv gorngv duqv nyanc beuv fai hnyouv sie, maaih zengc fai maaih gaux fai orqc, ninh buangv hnyouv aqv. Hoqc nyei naaiv buatc taux contentment orqc, naaiv mbuo satisfaction naaic, ninh mbuo benx hoqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Zieqv duqv Tin-Hungh, hoqc taux yiem Tin-Hungh, buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh naaic, se mbuo gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv orqc, mbuo gan longx Tin-Hungh. Baulo gorngv yiem Ti^mo^tai Sou 6 zaang ninh gorngv, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo buangv hnyouv mbuo maaih nyei nor, mbuo za'gengh butv zoih. Mv baac mv nyungc zoih naaiv orqc, ganh nyungc nyei, mv zeiz baamh gen nyei zoih. Ninh hiuv duqv gorngv orqc, Baulo ninh gorngv mbuo cuotv seix naaic mbuo mv dorh haaix nyungc daaih, mbuo nzuonx seix mbuo mv haih dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic mbuo hnamv gaax, haaix nyungc dongh mbuo nyungc-nyungc mbuo haih dorh jienv mingh? Lingh wuonh nyei jauv hnangv. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv naaic, mbuo oix zuqc buangv hnyouv aqv. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor orqc, deix baav meih ngorc nyei yiem mv baac haih buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, ih hnoi mbuo mangc orqc, da'yietv jiex nyungc mbuo oix mangc taux, yie oix bun mbuo buatc nqaengc nyei orqc, kungx Tin-Hungh haih bun mbuo nyei lingh wuonh ngorc, caux mbuo lingh wuonh sie nyei buangv hnyouv buangv eix. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv nor hnangv. Baamh gen mv maaih haaix nyungc orqc, lungh ndiev mienh nyei lingh wuonh naaic ninh mbuo ngorc, buangv hnyouv buangv eix nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic maaih nyungc mbuo ngorc nyei. Mbuo ngorc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Buangv hnyouv buangv eix mbuo ngorc naaic nyei. Buangv hnyouv buangv eix nyei gorn-ndoqv naaic yiem mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu naaic, mbuo mv haih buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Weic zuqc Yesu ninh zeix, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, kungx ninh haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz mbuo zaangc dongh zeix mbuo daaih dauh naaic, mbuo baamh mienh yietc liuz ngorc, yietc liuz lorz nyungc. Buangv hnyouv buangv eix naaic, se gorngv mbuo maaih buangv hnyouv buangv eix nor, mbuo mv zuqc ngorc mi'aqv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei hnyouv mv zuqc ngorc mi'aqv, mbuo nyei hnyouv lorz duqv mi'aqv. Hnangv sin ngorc nyungc orqc, sin ngorc nyungc mbuo duqv nyanc liuz nor, mbuo ngorc wuov norm ziangh hoc ndutv mi'aqv. Mv baac aav dangh mv lauh hnangv mbuo aengx ngorc mi'aqv. Hnangv mbuo nyei jaang nqaatv nyungc orqc, mbuo duqv hopv liuz mv lauh orqc, mbuo aengx nqaatv nzunc mi'aqv. Mbuo nyei sin zaangc naaic hnangv nor nyei. Mv gunv gorngv mbuo nyei sin ngorc fai jaang nqaatv fai orqc, yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo duqv dangh liuz hnangv. Aav dangh jiex liuz mbuo aengx ngorc, mbuo aengx sie fih hnangv nyei. Lingh wuonh nyei jauv hnangv nor, se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo bun dieh nyungc daaih dapv nor, mbuo laaic duqv gorngv naaiv bun mbuo buangv nyei, daaih mbuo buangv hnyouv yiem naaiv mv bei, mbuo duqv liuz naaiv mbuo aengx mv buangv hnyouv mi'aqv. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, mbuo nyei lingh wuonh duqv buangv hnyouv buangv eix hnangv Aa^sapc ninh gorngv nor, Singx Nzung Sou 73 zaang 25 yiemc taux 26 yiemc, Aa^sapc wuov dauh ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih, ninh gorngv, yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih, yie maiv maaih haaix dauh. Yiem naaiv lungh ndiev cuotv liuz meih, yie maiv oix longc haaix nyungc. Buang hnyouv buang eix nyei mienh hnangv nor oc. Mangc naaiv gorngv, yiem lungh gu'nguaaic naaiv cuotv liuz Tin-Hungh, ninh mv maaih haaix dauh. Yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Tin-Hungh, ninh mv oix longc haaix nyungc. Buang hnyouv buang eix nyei maengc naaic, yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haih mau jienv njiec. Mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv, yaac yietc liuz zoux yie nyei buonc. Mbuo gox jienv mingh, mbuo mau jienv mingh, mbuo maaih ziex nyungc ging-borqc, mbuo mau jienv mingh yiem mbuo nyei maengc maaih ziouc hnangv nor nyei. Mbuo gox jienv mingh oc, zeiz lorqc, mbuo nyei sin zaangc mau jienv mingh, mv baac mbuo nyei sienx fim baac zuqc henv jienv faaux yiem Tin-Hungh. Buang hnyouv buang eix nyei maengc naaic hnangv nor, yiem naaiv lungh ndiev cuotv liuz meih, yie mv oix longc haaix nyungc. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Mbuo maaih Yesu mbuo gaux fai? Ndortv nzengc lungh ndiev nyei, mv baac maaih Yesu naaic gaux bun mbuo nyei fai? Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv bun mbuo mangc, hnangv Yesu mbuox Saa^maa^lie Jien-Muangz. Yesu ninh gorngv mbuox Saa^maa^lie Jien-Muangz oc, kungx ninh ganh haih bun lingh wuonh buangv eix. Mbuo jangx duqv yaac naaiv haaix dauh hiuv nyei. Yie gorngv cou deix nyei weic zuqc mbuo haaix dauh hiuv duqv nzengc naaiv. Yo^han Sou 4 zaang 6 yiemc mingh taux 14 yiemc wuov, yie gorngv cou nyei. Mbuo jangx jienv oc, Yesu yangh jienv jauv mingh gau oc, ninh kouv haic. Ninh ziouc zueiz njiec wuov wuom-kuotv mingh. Wuov zanc lungh aav lamh deix aanx aqv. Maaih dauh Saa^maa^lie Jien-Muangz oc, mingh wuov wuom-kuotv zaangh wuom. Mbuo buatc nyei oc, lungh ndorm nziouv nyei, mienh longx mienh lungh ndorm nziouv nyei mingh zaangh wuom weic zuqc ndaic laangh nyei. Mv baac mv dauh sieqv dorn ninh zoux mv benx, mienh mv oix caux ninh juangc mingh oc, naaiv ninh zuqc yuoqv nyei ziangh hoc mingh zaangh wuom. Liuz mv dauh Saa^maa^lie Jien-Muangz mingh zaangh wuom, Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aac. Yesu zueiz jienv wuom-kuotv ga'hlen oc, Dorc aac, tov meih bun deix wuom yie hopv oc. Wuov dauh Saa^maa^lie Jien-Muangz gorngv, Meih Yiutai Mienh fungc tov yie Saa^maa^lie m'sieqv dorn nyei wuom hopv? Mbuo jangx jienv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, Saa^maa^lie Janx naaic, Yiutai Mienh naaic zungv caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Mv baac mv nzunc Yesu lengc jeiv mingh ninh mbuo laangz lorz qangx mbuox ninh taux kuv fienx nyei jauv. Yesu dau ninh, Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, yaac hiuv duqv tengx meih tov wuom wuov dauh se dongh haaix dauh, meih ziouc tov ninh, ninh oix bun yungz maengc nyei wuom meih hopv. Wuov dauh sieqv dorn, ninh laaic duqv gorngv gengh gorngv zien wuom. Wuov dauh sieqv dorn gorngv, Domh Gorx aac, meih liemh maiv maaih haaix nyungc cie wuom, wuom-kuotv yaac ndo nyei. Yungz maengc nyei wuom meih mingh haaix lorz daaih? Yesu dau oc, Haaix dauh hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom, nqa'haav jaang aengx nqaatv nyei. Mv baac haaix dauh hopv dongh yie bun nyei wuom, jaang yietc liuz maiv nqaatv. Yie oix bun nyei wuom, oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc zingv wuom baetv cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc taux Yesu gorngv nyei, mv zeiz gorngv taux gorngv ngorc mouz laanh mienh, ninh mbuo ngorc nyungc oix buangv hnyouv buangv eix nyei. Hnangv dauh sieqv dorn ninh gorngv laaic duqv gorngv wuom, hnangv mienh ngorc wuom nor oc. Mienh ngorc wuom naaic haaix nyungc ndongc haaix go ninh mbuo mingh lorz nzengc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Yesu gorngv mbuox, mv daan gorngv mbuox dauh sieqv dorn hnangv oc, ninh se zoux yungz maengc nyei wuom, dongh lingh wuonh ngorc nyei ninh haih bun meih yietc liuz mv nqaatv, meih hopv naaiv. Mbuo buatc taux Yesu gorngv mbuox mienh camv mienh yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc gorngv, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Yesu gorngv jienv mengh gorqv cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Yesu ganh orqc, lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc bun mienh haih buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Yesu zoux Ziouv gunv jienv, cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu orqc, dongh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo mv haih maaih haaix nyungc buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc taux da'nyeic nyungc yie mangc taux hnangv naaic mbuo naaic gaax, haaix nyungc bun mbuo zien-zien buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh? Haaix nyungc bun mbuo gengh zien-zien buangv hnyouv buangv eix orqc? Baamh mienh aeqv, kungx haih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Hnangv Saa^maa^lie Janx-muangz nor, ninh zieqv duqv gorngv, ninh tov Yesu, ninh gorngv, mbuox ninh gorngv, hnangv naaic bun yie hopv. Gorngv, Domh Gorx aah, tov bun deix naaiv nyungc wuom yie hopv maah! Yie ziouc yietc liuz jaang maiv nqaatv yaac maiv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Ninh sienx liuz Tin-Hungh orqc, ninh nyei maengc buangv mi'aqv. Mbuo jangx duqv orqc, ninh sienx liuz Yesu nzuonx mingh mbuox ninh laangz nyei mienh, Yie buangh Yesu mi'aqv. Ninh mbuo ziangh laangz mienh daaih taux, maaih camv nyei yaac sienx Yesu. Ninh nzuonx mingh orqc, laangz nyei mienh buatc ninh goiv yienc nzengc, mienh zieqv duqv ninh mv zeiz dongh wuov laanh mienh mi'aqv. Weic zuqc ninh duqv buangh Yesu, duqv sienx Yesu. Zeiz nyei, yiem naaic mingh wuov douc ninh aengx zuqc mingh zaangh wuom nyei. Mv baac ninh mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, ninh nyei maengc duqv buangv. Pou-tong nyei wuom naaic hopv liuz aengx mv lauh ninh aengx nqaatv mi'aqv. Pou-tong nyei nyanc hopv naaic nyanc liuz mv lauh aengx sie mi'aqv. Kungx Yesu haih bun lingh wuonh nqaatv nyei mienh. Naaiv naaic ninh mv zeiz gorngv taux gengh zien jangx nqaatv oc, mv baac gorngv taux lingh wuonh nqaatv nyei mienh, lingh wuonh sie nyei mienh haih maaih beuv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo laaic duqv gorngv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo beuv. Cuotv liuz oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo lingh wuonh beuv, naaic ninh mbuo mv maaih haaix nyungc beuv. Oix duqv buangv hnyouv buangv eix naaic, hnyouv oix zuqc ngorc Tin-Hungh, ngorc Ziouv, ngorc zoux horpc Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv. Yiem Matv^tai Sou 5 zaang 6 yiemc ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, mv maaih haaix nyungc bun baamh mienh haih buangv eix. Hnangv naaic mbuo ngorc dongh nyungc nyei fai oc, lingh wuonh ngorc nyei fai oc. Maaih deix mienh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Mv dauh m'sieqv dorn, Saa^maa^lie Jien-Muangz, ninh zungv mv hiuv duqv ninh lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Ninh laaic duqv gorngv Yesu gorngv taux wuom, m'daaih hnangv Ni^ko^nde^matv nor, ninh mv hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Mv hiuv duqv gorngv lingh wuonh nyei jauv, hiuv duqv zaangc sin zaangc nyei jauv hnangv. Ninh duqv yungz liuz aqv, maa yungz liuz hnangv naaiv oix zuqc yungz nzunc. Ninh mv hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc siang-yungz jiex daaih lingh wuonh nyei jauv. Baamh gen oc, maiv maaih haaix nyungc haih bun baamh mienh buangv hnyouv buangv eix cuotv liuz Yesu. Yie oix bun mbuo buatc nqaengc nyei nor, baamh gen naaiv maiv maaih haaix nyungc bun mbuo buangv hnyouv buangv eix cuotv liuz Yesu. Mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei kungx tin-dorngh Diex, kungx Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih maaih buangv hnyouv buangv eix, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, biomv ninh qiex bieqc mbuo daaih, bun mbuo maaih ziangh maengc, bun mbuo maaih lingh wuonh. Yiem Tin Deic Douh Sou 2 zaang 7 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv daaih, nanv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh, fai gorngv ninh ziouc maaih lingh wuonh. Wuov nzunc hnoi nor, kungx Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, bun mbuo baamh mienh haih buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Ging-Sou naaic. Kungx zeix mbuo wuov dauh Ziouv haih bun ninh zeix daaih nyei mienh buangv hnyouv buangv eix. Baamh mienh naaic ninh haih, nyungc baav naaic bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix caamx baav nyei lorqc. Nyungc baav naaic bun mbuo haih buangv eix, buangv hnyouv buangv eix dangh baav nyei lorqc. Mv zeiz gorngv caamx baav dangh baav nyei. Mv baac kungx Tin-Hungh haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix yietc seix yietc liuz hnangv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv mbuo oix zuqc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, zuangv ninh yaac hnangv ninh nor. Tin Deic Douh Sou 2 zaang 26 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz naaic orqc, weic ninh zeix mbuo daaih orqc, ninh zieqv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc, mbuo nyei hnyouv ngorc nyei naaic haaix nyungc, kungx ninh ganh nduqc dauh hnangv haih bun naaic mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc zieqv duqv nqaengc nyei orqc, cuotv liuz Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei naaiv seix zaangc. Weic Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih, mbuo nyei hnyouv ngorc nyungc nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih ngorc Tin-Hungh, ngorc zaangc nyungc orqc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih ngorc zaangc ninh. Mv baac maaih mienh camv nyei mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc mv zeiz, mv zaangc zeix, zeix mbuo daaih Tin-Hungh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc mienh, ninh mbuo zaangc nyungc nyei. Mv gunv zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv orqc, ninh mbuo zuqc zaangc nyungc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngorc oix zaangc nyungc, ninh mbuo hnyouv lorz oix zaangc nyungc, ninh mbuo hnyouv kungx oix dorh nyungc daaih dapv. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc orqc, mbuo buatc ndiangx mbuo yaac zaangc, buatc ndoqv mbuo yaac zaangc, buatc mba'hnoi mbuo yaac zaangc, buatc mbong mbuo yaac zaangc, haaix nyungc zeix daaih ga'naaiv zaangc. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv ngorc nyungc nyei. Mv baac ih zanc mbuo nzuonx daaih zaangc dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Weic Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih mbuo nyei hnyouv ngorc ninh. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun mbuo buangv hnyouv buangv eix hnangv Singx Nzung Sou 42 zaang 1 mingh taux 2 gorngv, O Ziouv aac, O Tin-Hungh aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaeh ngorc ndoqv nyei wuom. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc Tin-Hungh nyei hmien? Mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo ngorc. Baulo yiem Lomaa Sou ninh gorngv mbuo njunh jienv mangc mv duqv taux dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi. Zeix daaih nyei nyungc-nyungc yaac njunh jienv mangc mv duqv taux dongh ninh mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi. Mbuo mangc mv duqv taux haaix zanc mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei hmien, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Yiem tin-dorngh naaic, mv zeiz gorngv mbuo, mv daan gorngv mbuo mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv hnangv. Mv baac yiem tin-dorngh naaic, mbuo duqv buatc mbuo nyei Ziouv hmien doix hmien duqv caux ninh yietc liuz yiem mbuo. Mbuo hnangv nor ngorc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nyei fai orqc? Hnangv yie gorngv, yie mv buonv njaeh mienh, yietc seix buonv duqv yietc dauh njaeh. Mv baac yie hiuv duqv gorngv njaeh naaic, mv gunv ninh mbuo yiem mbong ndongc haaix hlang aqv baac, buonv orv mienh ninh mbuo guai nyei, ninh mbuo mingh wuov ndoqv hlen fai mingh wuov wuom-hlen zuov jienv njaeh. Hitv dangh njaeh mingh saau yiem wuov mbong lauh deix, ninh mbuo jaang nqaatv daaih nor, ndongc haaix go, mv gunv gorngv zuqc daic, ninh mbuo oix zuqc njiec ndoqv. Ninh mbuo lorz wuom hopv. Ninh gorngv nyei leiz naaic beiv taux naaic hnangv nor, mbuo nyei hnyouv oix zuqc ngorc wuom hnangv njaeh ninh ngorc nyei wuom. Mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hnangv nor ngorc. Zien naaic mbuo maaih nyungc ngorc nyei. Baamh mienh nyei sie naaic, baamh mienh nyei ngorc caux baamh mienh nyei sie naaic, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun beuv. Hnangv Singx Nzung Sou 63 zaang da'hmz yiemc gorngv, Yie nyei hnyouv hnangv nyanc beuv yinh wuic nyei lai-hnaangx. Yie nyei nzuih yaac oix njien-youh nyei ceng meih. Ye^le^mi gorngv, Yie nyanc Tin-Hungh nyei waac. Yiem Cong-Mengh Waac ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv mueiz-dorngh nor kuv, mueiz-dorngh nor gaam. Ye^le^mi gorngv ninh hnangv nor nyanc Tin-Hungh waac, nyanc beuv Tin-Hungh waac. Singx Nzung Sou 90 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Tov bun yie ndorm-ndorm buangv eix meih ziepc zuoqv hnamv nyei hnyouv, weic bun yie yietc seix njien-youh a'hneiv. Mbuo haih buangv hnyouv buangv eix orqc, weic zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh orqc, weic zuqc mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv orqc, mbuo naaic gaax, mbuo hnangv haaix nor haih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh hnangv nor naaic? Mbuo hnangv nor haih? Mbuo oix nyei, mbuo hiuv duqv gorngv kungx Yesu ganh, kungx Tin-Hungh ganh bun mbuo buangv hnyouv buangv eix hnangv nor, mbuo hnangv nor haih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh orqc? Baamh mienh nyei hnyouv mv haih buangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc? Yie gorngv ziex nzunc, baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo mv haih buangv. Weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv naaic buangv nzengc orqv nyei sic, buangv nzengc waaic nyei sic. Mbuo doqc Matv^tai Sou 15 zaang 19 yiemc, hnangv Solomon gorngv yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'faam zaang da'juov yiemc, baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv nyei sic buangv nzengc. Hnangv Ye^le^mi Sou 17 zaang da'juov yiemc, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv orqc ninh nyei hnyouv? Bun cing gorngv baamh mienh nyei hnyouv naaic orqv, mv haih buangv. Weic baamh mienh nyei hnyouv orqv haic, ninh mbuo mv haih buangv. Hnangv nor naaic mbuo hnangv naaic gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix orqc? Mbuo buatc taux hnangv naaic se daaih ih hnoi mbuo hoqc nyei, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Mbuo buatc baamh mienh nyei hnyouv naaic ninh hlo, ninh mauv, ninh waaic. Jaa zoux jaa mv buangv, jaa zoux jaa kungx, jaa zoux jaa maaih ziex nyungc orqv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv siang-hnyouv. Ye^le^mi gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh oix bun mbuo duqv siang-hnyouv. Siang-hnyouv dongh haih mbuoqc Tin-Hungh nyei hnyouv. Baulo heuc duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh maaih siang-hnyouv. Ninh gorngv oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux ziouc maiv doix-diuc Singx Lingh zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix-diuc mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei. Naaiv deix i nyungc win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zuqc zoux nyei, meih mbuo maiv zoux. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 16 yiemc taux 17 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Siang-hnyouv dongh Singx Lingh dorh nyei ganh nyungc nyei. Loz nyei hnyouv naaiv ganh nyungc nyei. Mbuo ei Tin-Hungh fai ei mbuo ganh? Mbuo bun Singx Lingh dorh fai mv bun Singx Lingh dorh? Mbuo zoux naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac fai doix-diuc Tin-Hungh nyei waac? Yesu gorngv yiem Yo^han Sou da'ziepc zaang da'ziepc yiemc gorngv, Yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Fai mbuo mienh waac gorngv dunh yunh, mv baac Janx nyei waac gorngv buangv nyei maengc. Kungx Yesu ganh hnangv haih bun mbuo duqv buangv nyei maengc. Buangv nyei maengc naaic benx buangv hnyouv buangv eix. Mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc. Mbuo buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh nyei mienh, mv daan gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. E^fe^so Sou da'hmz zaang 20 yiemc. Buangv hnyouv buangv eix nyei mienh naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Baulo ninh gorngv mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Giduc, se gorngv mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hnyouv naaic mv haih buangv cuotv liuz mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Baulo ninh gorngv oc, hnyouv buangv eix yiem Yesu, yiem Gaa^laa^tie Sou da'nyeic zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, Cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh jienv nyei maengc se duqv ziangh weic yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Ninh gorngv ih zanc yie ziangh naaic mv zeiz yie ziangh. Yie ziangh naaic weic Giduc, Giduc ziangh tong yie orqc, yiem yie maengc, yie caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc hnangv Baulo mbuox Lomaa Zingh nyei mienh, ninh gorngv zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien zaangc Tin-Hungh. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc. Loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic, zinh ndaangc ziangh hoc naaic, nduqc dorh saeng-kuv mingh ziec, saeng-kuv daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix mbuo ziangh weic ninh. Zorqv ganh hnangv ziec nor, daic weic dongh mbuo oix zoux nyei, mv baac ziangh dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo oix maaih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei hnyouv, mbuo oix nyei, mbuo hanc nyei, mbuo mauv nyei, ding ziepc nzaangc jaax, daic yiem naaic orqc. Hnangv Baulo gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 24 ninh gorngv, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, ninh gorngv gengh sienx Yesu nyei wuov deix, za'gengh zoux sienx Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix nyei, zoux nyei, caux hnyouv hanc nyei yietc zungv ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Nqaengc gorngv bun mbuo mangc taux orqc, se gorngv mbuo gengh sienx Yesu nyei mienh wuov deix naaic, mbuo daic yiem mv deix, mbuo zorqv mv deix ding yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv oix nyei, hnyouv hanc nyei, hnyouv eix nyei, yietc zungv naaic ding ziepc nzaangc jaax nzengc. Mbuo mv zeiz zoux dongh mbuo oix zoux nyei, mbuo zoux dongh Ziouv oix nyei. Mbuo zoux dongh Ziouv, mv zeiz zoux dongh mbuo hnamv nyei, mv baac zoux dongh Ziouv hnamv nyei. Se gorngv maaih hnyouv ziangh weic Ziouv, maengc jaa buangv, hnyouv jaa buangv eix yiem Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv ziangh weic Ziouv nyei mienh, maengc jaa buangv, hnyouv jaa buangv eix yiem Ziouv. Mv gunv gorngv baamh gen maaih ziex nyungc daaih nzaeng mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc daaih kuangx mbuo nyei hnyouv, mbuo haih zunv dingc hnyouv bun Ziouv, bun mbuo haih maaih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Mbuo ziouc haih, mv hnangv Ndaawitv Hungh hnangv naaiv gorngv lorqc. Ndaawitv ninh hnangv naaiv gorngv yiem Singx Nzung Sou 16 zaang 11 ninh gorngv, Meih oix bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih njien-youh taux daauh. Yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih yietc liuz nyei orn-lorqc. Mbuo haih buangv hnyouv buangv eix naaiv, mbuo gorngv taux njien-youh orn-lorqc yietc zungv naaic, buangv hnyouv buangv eix nyei yiem Ziouv nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Yesu mienh, mbuo nyei lingh wuonh haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Yesu ziouc maaih baengh orn, weic zuqc mbuo bungx nzengc hnyouv Ziouv, bangc nzengc hnyouv Ziouv, kaux wuonv Ziouv, mv gunv maaih haaix nyungc sic. Mv baac yietc nyungc dangv jienv orqc, zuiz nduov mbuo mingh lorz dieh nyungc, dorh ganh nyungc daaih zoux bun mbuo, bun mbuo mv buangv hnyouv. Haaix nyungc bun mbuo mv buangv hnyouv orqc? Zuiz naaic yietc nyungc daaih zoux bun mbuo baamh mienh mv buangv hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Daaux nzuonx zuiz naaic mbuo jaa zoux bun mbuo nyei hnyouv jaa kungx. Jaa zoux zuiz, jaa mv buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc nyei orqc, mienh zoux zuiz naaic, ninh mv gorngv ninh mbuo zoux liuz mv nzunc gaux aqv. Jaa zoux jienv mingh, jaa zoux jienv mingh, ninh mbuo jaa zoux jaa mv buangv hnyouv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih buangv hnyouv. Se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, haih tengx mbuo doix-dekc zuiz, haih tengx mbuo doix-dekc hnyouv ngorc nyei, haih doix-dekc taux mbuo nyei hnyouv hanc nyei, hnyouv mauv nyei yiem naaiv baamh gen. Mbuo oix hingh jiex dongh hanc nyei jauv, mauv nyei jauv, mueic jieqv jauv, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Cuotv liuz Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz kungx, yietc liuz mv buangv, yietc liuz ngorc, yietc liuz sie, yietc liuz lorz, yietc liuz zorqv ziex nyungc daaih zuotv, zorqv ziex nyungc daaih dapv, zorqv ziex nyungc daaih jaa, jaa zoux jaa kuotv hlo, jaa zoux jaa kungx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc maaih mienh dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo buatc ninh mbuo laaic duqv gorngv, o, ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv ninh mbuo maaih orn-lorqc, ninh mbuo jaa zoux buatc ninh mbuo jaa maaih, mv maaih orn-lorqc, jaa kungx. Lungh ndiev baamh mienh ninh mbuo ngorc buangv hnyouv buangv eix nyei, mv baac baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih bun baamh mienh haih buangv hnyouv buangv eix cuotv liuz Tin-Hungh. Mbuo maaih dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Lungh ndiev maaih zuiz nyei baengc, mbuo maaih zorc zuiz nyei baengc, Yesu Giduc. Weic naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien nyei mbuo baamh mienh aah, mbuo ngorc se ngorc lingh wuonh nyei jauv. Mv zeiz ngorc sin, Mv zeiz ngorc hnyouv nyei jauv, mv baac ngorc lingh wuonh, weic zuqc lingh wuonh naaic gauh ndo jiex nyei ngorc. Baamh gen mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo haih buangv. Sin zaangc nyei ngorc naaic, meih duqv nyanc oc, mv gunv meih ngorc haaix nyungc. Hnangv yie gorngv nor, yie mv lamh mienh nzunc baav naaic yietc camv camv ngorc nyungc, mv camv yie ngorc gorx dongh ninh mbuo zorqv bangh jorm huqv daaih nyanc nyungc ga'naaiv orqc. Mbuo mingh taux haaix norm poux baac zorqv ninh mbuo haaix ndau maaih nor, mbuo mv nyungc ga'naaiv nor buov jienv douz jorm nyei oc, wuom mbueiz mbueiz nyei, mbuo zorqv ga'naaiv daaih an jienv ga'nyuoz huqv daaih nyanc, mbuo gengh kuv gormx fungc aqv. Mbuo nyanc naaic gengh nyanc gorx, hnangv yie gorngv nor, yietc camv camv ngorc gormx fungc aqv, hnamv jienv lauh gorx taux norm hnoi duqv nyanc loh, nyanc baac beuv gorx cuotv mingh, aav dangh hmuangx nzuonx daaih haih aengx ngorc mi'aqv. Sin zaangc nyei ngorc naaic hnangv nor orqc. Meih ngorc liuz meih nyanc baac norm ziangh hoc haiz beuv nyei, aav dangh meih aengx ngorc mi'aqv. Njang hnoi meih aengx ngorc, hnangv hnoi meih aengx ngorc, dieh hnoi meih aengx ngorc mi'aqv. Haaix nyungc nqaatv meih gorngv, O, yie duqv nyungc wuom hopv liuz nor daaih kuv gorx, hopv liuz nor haih nongx mi'aqv. Hopv baac mv lauh meih aengx nqaatv mi'aqv. Mv baac kungx Tin-Hungh, dongh mbuo nyei lingh wuonh ngorc nyei, kungx Tin-Hungh haih bun. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mengh nyei, zien nqaatv se lingh wuonh nyei nqaatv. Pou-tong nyei, naaic mbuo mv maaih nyungc pou-tong nyei. Yiem naaiv baamh gen naaic haih bun mbuo nyei lingh wuonh nyei nqaatv, lingh wuonh nyei sie haih beuv cuotv liuz Tin-Hungh. Weic naaiv Yesu ninh gorngv yiem Yo^han Sou 6 zaang 53 taux 54, Yesu ninh mbuox ninh mienh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov dauh, ninh gorngv wuov dauh yaac oix, yie yaac bun ninh nangh daaih. Mv yiemc Ging-Sou nor, maaih mienh camv maiv doqc naaiv, ninh mv mengh baeqc orqc. Hnangv nyanc fai hnangv hopv orqc. Hnangv nyanc fai nyanc caux hopv naaic yungz mbuo nyei sin. Mbuo zuqc sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor nyei, mbuo gorngv nyanc ninh orv, hopv ninh nziaamv naaic hnangv nor, maaih eix leiz hnangv nor, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nyei nziaamv naaic benx waac-meiv gorngv taux gorngv mbuo zuqc zipv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic da'faam hnoi nangh daaih benx kuv fienx nyei jauv. Sortv meih mv zipv naaic orqc, meih mv haih duqv njoux. Meih mv zipv naaic, meih mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv taux naaic lingh wuonh nyei jauv, ngorc nyei jauv naaic hnangv nor orqc. Oix zien-zien nyei buangv hnyouv buangv eix, oix zuqc bun Tin-Hungh yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun Tin-Hungh goux mbuo nyei lingh wuonh. Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc gorngv, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Baamh gen orqc, mv maaih haaix nyungc haih bun mbuo beuv. Mv gunv gorngv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv hanc nyei, mv haih beuv. Weic zuqc mbuo ngorc jiex nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei lingh wuonh. Cuotv liuz Tin-Hungh orqc, bun mbuo nyei lingh wuonh beuv. Cuotv liuz Tin-Hungh orqc, bun mbuo nyei maengc, bun mbuo nyanc yungz lingh wuonh nyei nyanc hopv, yungz maengc nyei wuom mbuo, mbuo yietc liuz mv beuv, yietc liuz ngorc. Mv gunv mbuo lorz haaix nyungc daaih dapv, jaa dapv, mbuo jaa kungx yiem mbuo nyei maengc. Weic naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Tin-Hungh. Kungx Yesu Giduc bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Mbuo hnangv naaiv haih buangv hnyouv buangv eix orqc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo ei jienv Singx Lingh dorh ninh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnoi-hnoi se gorngv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo, yungz mbuo, mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nor, beiv taux baamh gen nyei ziex nyungc daaih yuoqc mbuo nyei, haiz mv maaih jaax-zinh. Se gorngv mbuo nyei m'zing mbuo mangc dingc Yesu orqc, dieh nyungc naaic mbuo buatc mbiouh-mbiouh nor, mv maaih jaax-zinh, mv buatc nzueic mi'aqv. Baamh gen nyei jauv, nzueic jauv mv haih yuoqc taux mbuo, weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei Ziouv nzueic jiex, longx jiex, njang-laangc jiex wuov nyungc, jaaix jiex wuov nyungc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu jaaix jiex bun mbuo nor, dieh nyungc naaic mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Hnangv Yesu gorngv nyei waac-fangx nor, maaih dauh mienh mingh wuov ndeic, buatc nzong ndeic, buatc maaih jiem-buv yiem wuov ndeic. Ninh wetv daaih buatc maaih jiem-buv nyei nzuonx daaih orqc, ninh maaic nzengc nyungc ninh maaih nyei, mingh maaiz m'nzong ndeic. Meih mbuo duqv m'nzong ndeic. Mbuo buatc jiem-buv jaaix gorx, Yesu Giduc jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo duqv daaih. Mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, maaic nzengc nyungc mbuo maaih nyei liuz gan Yesu fai orqc? Mbuo ganh hiuv nyei, kauv mbuo ganh nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv yiem naaiv baamh gen nor, cuotv liuz Ziouv naaic mv maaih hnoi buangv. Zanc-zanc kungx jienv nyei, zanc-zanc maaih jienv kuotv hlo nyei yiem naaic. Mv baac kungx Yesu ganh nduqc dauh zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc, zueiz jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih ndipc, bun yie mbuo hnyouv haih buangv, bun yie mbuo hnyouv maaih orn-lorqc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo guinh yie mbuo hmien mangc dingc Yesu, mangc dingc nqa'haav hingv dongh meih hnoi yie mbuo duqv caux meih hmien doix hmien yietc liuz yiem nyei dorngx. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen camx baav nyei gengh mv buatc nzueic aqv. Mv buatc mv gengh jaaix aqv. Jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh yie mbuo duqv mi'aqv, se Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh hiuv duqv nyei maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen zoux bun ninh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix nyei. Mv baac ninh mbuo haih maaih buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo lingh wuonh weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.